Sian Fletcher. Mae fe ar GMTV. Yn ôl i ystyried bod e'n siarad Cymraeg i fod yn onest, y ti? Do'n i ddim yn gwybod bod Cymraeg yn bodoli cyn o'n i'n cwrdd â fy ngwraig i. Waw. So do'n i'n meddwl roedd yn pwysig i dysgu'r iaith. Wel, fel fi. Ie. Mae hwnna fatha cariad ti yn dysgu Cymraeg. Yndi, mae'n mynd unwaith y wythnos. Achos dwi'n byw yng Nghymru, so ie. Yeah. Mae'n bwysig iawn i fi hefyd i siarad Cymraeg. OK, Dad. Nes i dysgu Cymraeg allan o cariad a phach at y hi. Mae'n dysgu weithiau. Parch, respect yna bai. So dyn ni wedi prodi fewn i'r iaith, really. Dwi'n meddwl bod wedi dysgu Cymraeg yn rili dda, ie fo, ie. Maen nhw'n deud bod dros 6,000 o ieithoedd yn y byd a bod un yn marw bob pythefnos. Be? No way. Pob bythefnos? Na lot. O, mae'n a lot. 6,000. Waw. Ond mae'r Gymraeg yma o hyd. A nôl arbenigwyr, mae ymysg y 10% uchaf o ieithoedd cryfaf y byd. I fi, mae yna hyder newydd. Ti'n gwybod pwy yw e, Cerion? Oes neb yn ein nabod o. Dafydd Iwan? Yw'n fwy yw e? Ie, Dafydd Iwan. Mae o yma. O hyd. O hyd. Dwi'n cofio bod yn y gêm yma. Ti yn y gêm? O'n i ddim yn chwarae. Fy mam i yn dod o Zimbabwe, mae fy nhad i yn dod o Lloegr. Ces i fy neni yn Efrog Newydd a ces i fy magu yn Essex yn Lloegr. Waw. Taith hanner. Mae stori fi fatha really boring. Mam a dad o Gymru, born and raised in Wrexham. I speak Welsh, yeah. And so, yeah, this is sort of part of it, yeah. Ti'n licio Richard Madeley? Say hello, good morning, welcome to the programme. Hwna di pet hate fi. Say good morning to me in Welsh. Ti'n domen o gach. Bore da. Bore da. Shwmai, sydych chi. Croeso i'r raglen. Welcome to the programme. So impressed. Yeah. Neu fel, dance monkey, dance monkey. Say hello in Welsh. Helo. Roedd fy mami o Zimbabwe a doedd hi ddim really rannu lot o diwylliant Zimbabwe gyda fi pan o'n i'n bach. Dwi'n dyfaru bod fy mami ddim yn dysgu fi siwna. A dyna dy'r iaith yn Zimbabwe siwna. Oedd mam a dad fi yn de, oedden nhw'n dysgu ni Bob dim. pwshto a a bob dim. Dwi'n moyn dysgu Yoruba. Hyfryd. Ti'n gallu helpu fi i ddysgu. So, roedd Gogo, mam gi fi, nath hi siarad siwna a dim Saesneg. Dio, mae'n gallu siarad iaith hi o gwbl na. Ne? Mae'n just, mae'r dau ddim yn siarad siwna. I fi. A nawr mae Ruben, mab fi, yn gofyn i fi amdan Africa. Mae diddordeb gen a mae'n helpu fi yn cael diddordeb eto. Ti eisiau gwybod dweud lle mae dy deulu wedi dod o'r iaith? Sy'n un? Mae'n handi bod gyda fo diddordeb yn yr sort of hanes yna. Ie, yndi. And actually fel mae Ruben wedi wneud fflam am fy ngalon i amdano Zimbabwe eto. Tad y mabli. Perthynas arbennig, dwi'n nhw se. Oes. Ar y teg iddyn nhw, maen nhw'n angerddol am y iaith. Os wedi dysgu Cymraeg, wedi ddod dysgu unrhyw iaith. Oes problem bod pobl o fi yn dod mewn i siarad Cymraeg ddim yn perffaith a da ni'n newid i'r iaith. Swn i'n meddwl bod yna, de? Cwestiwn dilys, de? Wyll Cymraeg, slac na Saesneg, slick. Does ddim pwynt meddwl am gael miliwn o siaradwyr heb dderbyn yn llawen bydd hynny'n newid yr iaith. Exactly. Dwi'n cytuno. Ti'n pwy sy'n gweud na'r Cymraeg iawn? Ie. Gyd dim mwy o bobl, os gen ti mwy o dysgwyr na. Mae rhaid i ni dewis beth i wneud gyda'r iaith. Mae'r iaith yn eiddo i ni gyd. Mae lan i pobl fel ni i annog e. Mae'n bod yn ysbrydolaeth i pobl eraill, ydw e? Wedi. Faswn i'n dysgu Cymraeg gyda Sian Fletcher.